Mamá, si no me va a cocinar. No me va a cocinar. Puedo volar, miren, yo puedo volar. Me hice más alto. Y ahora, potato, vuela. Hola. Yo quiero volar. Mamá, mírame, yo puedo volar. No. Mira. No. ¡Potato! ¡No voy a tener que llevar el hospital! ¡Muévete! ¡Cualquiera! ¡No! ¡Me apoyo la naga! Vamos al hospital. Mueve. ¡No voy a ir! ¡Hija, muévete! Deja probar. ¡Muévete! No quiero. ¡Mueve! Ya. Mamá, te voy a enseñar a volar. ¡Vuela! ¿Por qué hicieron eso? ¡No! ¡Me la vas a sacar! ¡Dame a la policía! ¡Vaya a la policía! Te voy a arrancar la pata, mamá. Te voy a llevar con el coco, que siempre me lo mencionaba. Ahora te lo voy a mencionar a ti, bruja. Potato, te voy a pegar. ¡Vieja! Bruja maldita. ¡Te voy a matar! ¡Te voy, potato! ¡Cuidado, potato! Se murió. ¡Ayuda! Te voy a matar. ¡Ay! Modo vengador. Batman Prime. Helicóptero, helicóptero, helicóptero. ¡Ya! ¡Potato! Estoy tranquila. Avisa. Ya.